Day and night him eat. Cancer King and Scorpio Queen. Get it. Inna it. Go in there. In there. In there. Guys, before di video start, mi a beg unu, go over to Call Me K YouTube page and go subscribe. People, she have whole heap a potential, so mi want unu help her grow, 'cause she really, really new to YouTube and she need unu help fi grow, guys. She do whole heap a challenges and a lot of story time. So people, go over to her page. Di link a inna di description box down below. Click pon di link and go subscribe to her channel and watch a few a video dem. So just subscribe and help her grow, guys. Memba, yuh know, Call Me K. Di link inna di description down below. Right now, mi a ask unu fi just help her grow, guys. Just go help her grow pon YouTube. Yeah, man. Check out her page. Memba now, people, Call Me K. Link in description down below. Alright, guys. What's up, SG gang? Unu know di good gyal dem, di good gyal dem, di good gyal dem. Right there so, right there so, right there so. So people, as you can see by the title, good gyal and dirty bwoy weh name Capo. I go do a likkle cooking video again fi unu. Yes, yes, yes. But guess what? Good gyal alone, that is. Good gyal alone deh right yah so, 'cause wah, Capo forgot fi buy di pimento seed. Even though we don't know how important it is, but yuh know di video we woulda watch pon YouTube, 'cause none a we don't know fi cook mannish water inna a likkle video we a tek inna so. So we seh, alright then, mannish water today, 'cause long time we buy dem some here, yuh know. And we don't know how fi cook it, and then we memba seh YouTube deh deh. Yeah. So we go pon YouTube and look pon a video and seh, yeah, yuh know why eat this though, 'cause di woman soup look nice and so, yuh know. So mi nah hide and talk, so mi seh, yes, that's how we drop it. Right deh so, right deh so. So guys, if you're new, please to subscribe. Seven, what you doing? Nah, mi love. So guys, if you're new, please to subscribe. Run go over to comedy channel, Abby and Capo Comedy TV. Run go over to Abby's Madness, unu good gyal also. And run go over to Capo's TV, di dirty bwoy weh name Capo. And people, memba follow up on di gram right down here so. Right down here so, right down here so. Yeah. And so no further talking. People, mi a go start this left Capo because after 6 now and so, yeah. And good gyal hungry, right through, right through. So mi a go put on di pot. When di pot already deh a boil and so, and mi tell Capo seh, Capo, go and go buy di pimento seed and come back. But I don't know when Capo coming, so mi seh, yuh know what, frick this. Independent lady, independent lady. So yeah, good gyal a drop it. So no further talking, mi a go flick it out video. Mi feel like I must spit. I don't know what's wrong with my mouth. Every time I speak, I spit. I'm sorry, people. I'm sorry. Yeah, guys, so I already wash off di mannish water. It inna water same way, yuh know. So mi a wash di mannish water, di head, mi not even know how, honestly. Mi a assume things right now. But yeah, mi know goat in deh, goat and so. Some people tell mi like a sheep, dem a seh, but mi nuh know. Mi know seh sheep maybe a mutton and so. So mi nuh know. Some people a tell mi fi eat dat, but make sure mi nah turn no foolish pon this. So wash off di goat and so. Watch you, watch you. Yeah, di goat in deh so. Inna vinegar and likkle lime and so. 'Cause yuh haffi wash dem some a di good good, yuh know. Mi a go show unu, mi a go show unu. So guys, this a di goat inna di vinegar water and di lime. Right through, right through. Yeah, go turn on back dat, watch it, just Seven. Seven deh everywhere like roach. So guys, mi a go turn on back this. Yeah, right deh so, right deh so. So di season dem here we a go use. Carrot. Mi nuh memba what dat green something deh name, 'cause good gyal don't eat that. This is sweet potato. This is pumpkin. Scotch bonnet peppers. Garlic. What is, what yuh call this again? Bloodclaat. Something drop. I nuh seh it name, guys, but something drop offa this. Yeah, okra. What is thyme, scallion, di peel a some a dem, ginger, 'cause yuh know we a go have a likkle ginger, so banana, green banana, what else, what else? Yam, right deh so. And we also have two a dem here. Ram goat noodle. If you're gonna make mannish water, you're supposed to use the ram goat soup, not the chicken soup. Dat nuh inna it, dat nuh inna it. So people, I walk one and some of di ring light drop off, yuh know, Lord Jesus, Lord Jesus. In deh fancy and so though. Watch ya. Oh, I'm gonna, how am I gonna work it? How am I gonna work it? Watch ya. Watch idiot. Right through, right through. I'm not an idiot after all. Yeah, guys, so I'm gonna throw it. I'm gonna wash it. Hey, mi a do this left Capo. Mi a go wash off di goat thing dem. I wash off di things dem, di vinegar water and di lime off di goat thing dem and fling dem inna di pot because that's supposed to cook for 1 hour, as di lady seh. Big up yuhself, lady. Big up yuhself. Mi don't even remember her name. Right through. So mi a go do dat right now. So wanna stay tuned. So people, weh mi seh di lady do, a actually put di meat inna di water first and then boil it together. But weh Capo tell mi fi do, a hot di water first and then mi throw dem in. Mi nuh know why mi listen to Capo, yuh know. Why mi nuh follow di lady? Why mi nuh follow di lady? Oh my God, oh my God. Anyways, let's do this. Watch ya. Good gyal can't tek no more. But watch ya, watch splash. But even tek my time, 'cause mi nuh waan drop it single and get burn. Right deh so, right deh so. Yes, right through, right through. And guys, this supposed to boil for 1 hour, as how di lady seh. 1 hour, so 1 hour wi a put pon a clock. So after 1 hour, wi a come back. Watch this so. That's why I seh unu need one a dem peel something yah. Unu need a vegetable peeler. Dem something yah. Right deh so. Mi nuh sure if a so this come or it buck off a this and so, yeah, but unu nuh need dem something yah. Dem something yah di best. Yuh just go so. I wonder if mi fi wash this first. Mi nah wash it first, yuh know. Yuh just go so. Right through, right through, right deh so. Guys, watch good gyal. Watch good gyal. Cooking, cooking. Right through, right through. Hey, Capo, go come and wonder. Lord Jesus, unu guess weh mi nuh do? Mi nuh cover di pot. Hey, but hold on. Good gyal cover di pot and guys, guess weh mi never do again? Mi never set di timer fi 1 hour. Oh my God, oh my God, oh my God. So mi good gyal a go set di timer now because yuh know, wi haffi be independent. Wi can't wait pon no man because if mi fi deh a wait pon man, mi dead fi hungry. 'Cause guess what? Capo eat soup, Capo drink soup not too long, yuh know. And mi nuh eat nothing from, 'cause guys, from morning, unu come right, so come here. Mi tell unu, unu know seh from morning wi deh pon di road though, wi go a town. Yeah, wi shop a town and so, town nice and so. But yeah, guys, but yuh know, town nice 'cause di good things dem down a town and so. But yuh know, town nuh safe sometime. So when time wi inna town, yuh know, wi haffi hurry up and go through di crowd. Go through di crowd and get di hell outta here. Mi sister, weh wi deh, mi sister, weh wi deh. Ah, big up unuself, big up unuself fi always seh, ah, sir. Yeah, but yuh know, wi couldn't really stop and so, 'cause, yuh know. Yeah, so guys, mi a go set di timer fi 1 hour. And dem come back. Mi set timer fi 1 hour. Like she bring, 'cause mi sister bring him up, but she never did plan fi bring him up back. Hold on here. So guys, according to Capo, she tell mi sister pon di road, that's why she haffi bring him come up back. 'Cause if she haffi lef him a shop and so, and then tek taxi come up. Yeah, she tek her right through, right through. People dem man come. Capo, yuh get something? People. I wanna try share. I wanna cheese that. I wanna try share. I wanna cheese. Yes. Yeah, this. Hold on, let me get me. You can't see. Go on, go on, go on, go on, people. Kitchen time now. Chef Capo is back in the kitchen. Oh, right deh so, right deh so. You can step aside now, make Chef Capo take over, you see it? Yeah. We carry her food 'cause she deh a bath, she hungry and things. Yes, and Capo alone here. Mi tell unu, mi, a nuh lie mi tell. What mi eat? Good gyal don't tell lie. Mi never eat. Soup. Mi build it, mi build it too, like. Yeah, but yuh drink di soup. I mean, this a go boil, see, what do you want on the camera? Boil the thing? Di woman seh boil everything, man. Catch water and she boil it. Yeah, but if boil it off first and then No. You cannot move. You want boil up all of the nutrients? Yes, it has, it has. People watch ya. Capo want boil the goat first and then strain off the water, yeah, then boil it in a new water. Talk truth, people, talk truth. Capo and goat is supposed to frowsy and moldy. Right through, right through. Because at first mi a do this still. Mi a tek her advice, yuh know, or mi she lead her. Mi a follow di woman. And di woman soup look good and so. Alright. Yeah, people. So good gyal dem. Mi tell unu, get one a dem yah vegetable peeler. This come in handy so much. Oh my God, oh my God. Two peel one over here so. And we have about, what is, one, two, three, four, five. Five unpeel one deh so. So watch ya. Good gyal go put dem together to get chop ones. So guys, right deh so, right deh so, watch cut up carrots, carrots. So guys, mi haffi switch to mi phone, 'cause dirty Capo never know seh di battery a dead, yeah. So di camera battery a dead, so good gyal haffi switch to phone. But yuh know what, dat nah stop, that's why mi haffi have nuff things fi video. Yes, dat can't stop di progress. Yeah, right deh so. Watch mi son, right deh so. His name is Seven. If yuh nuh new to di channel, mi have a son. Him name Seven, one dog. Yeah, push dat right out. And anybody try ramp wid mi son, can catch dem hand yah. Right through, right through. Yeah, guys, so basically, mi a wait pon Capo fi come back in, so, weh di bwoy deh? Dirty Capo up here, right deh so now. Three, two, one. Right deh so, dirty bwoy deh. Right deh so. So, guys, hold on, yeah, mi a go put out di camera. Him a go try, yeah, him a go put out di camera now. So. Mi put down di phone, yeah, so. Guys, good gyal couldn't hold hunger no more. Mi haffi eat some a mi bowl and cheese. Right deh so, watch ya. Capo, him done, yuh know, even though him eat, him done. Oh my God, Capo, you're so disgusting. Like, I didn't have anything to eat, I'm better, bro. So, wah now, Abby, 'cause you're chef today. Wah now, wah now, tell dem wah now. Next, hold on, let me see, let me see. No, 'cause then we a go tell dem seh next one. Come, Bishop. Next. She keep on a find a reason to talk. Sorry, guys. What next? Tell me. So that come got the carrots out the way, right? Yeah. Yeah, now we just have to get everything else out the way by cutting the, by dice up this, cut up this, dice up that, cut up that. Guys, we just have to do everything right now, right now. Yeah, because you know we have to cut up and dice up and everything up. Right true, right true. Everything can go in there, hola. Hola, mi amigo. But guys, how we gonna do this, right? The banana. Yeah. When yuh cook mannish water, I swear, no, come here, come here, right there so, right there so, cock on the ears. When unu a cook mannish water and so, dem don't peel off the banana skin. What? Dem cut up the banana, cut it up with the skin on it. Right true, right true. Yeah, yeah, because I when seh yuh drink mannish water, yuh nuh drink, all yuh eat, and guys, also can eat, yuh have to eat, yeah, eat it. Eat the banana skin? Eat the banana skin. Yeah. Right true. Right true. Again, I believe so back in the day, Abby used to name Pumpkin. Right true, right true, yeah. But never even call her so still. Does it sound funny? Mi nuh call her so. Yeah, so weh yuh call mi? Call her name. Oh, mi call her Ice Queen. Ice Queen, oh yeah. Yuh already call her like Why yuh call mi Ice Queen though? Because Ice Queen supposed to be a girl with a cold heart and so. But the heart cold. Heart cold? Yuh give mi love all night, love all day. Weh yuh find time fi go straight? Right true. Remember, was a little old. Kept up in, remember, was a little old. So when mi expect from mi, don't forget, don't forget whole behavior. Right true, mi wrong or mi wrong? Mi wrong or mi wrong? Yeah, guys, Ice Queen used to call her like a hard cold dem time. People, mi nah tell yuh, we deh hungry, yuh know, people do that. Well, mi a talk for myself. Even though mi eat the bun and so, we lack real food, guys. Breeze out of mi. 'Cause we deh pon the road from morning, so we kinda lack real food right now. Yeah, mi tell dem. Yeah, mi tell dem. But they start long that way, yuh know. Oh, so I say start rolling. Right true. Independent lady. Nah depend pon no man. I know yuh don't need to depend pon me, but it's okay if yuh lean on me sometimes. Yeah, but move now. Damn! It smell like goat. Move. Me, me. No, for real, Abby. People can smell like goat now. I smell like goat. Me and Billy the Goat, man. Billy the Goat, yeah, king and shit. Billy the Goat, no. Billy, Billy, Billy the Bar Shabazz. Alright, the Shabazz, no, Billy. Oh. Real Billy. Real Billy. Yeah, guys, so when they watch mi attack and now work. Even though I mean, I work from night and so. We just deh yah a live a life and a try, yuh know, put out good content fi unu, because as yuh can see, we kinda behind. We kinda behind, even though we try and catch up, we try and catch up. Hey, what did you do with props, yuh know? Hey! Hey! Right true! Yeah, well, guys, we know seh at the end of the day, when December 25 come, we nah get Vlogmas 25. Yeah, we nah get Vlogmas 25 for the For December 25th. We nah get Vlogmas day 25th. Mi nah ask Christ. Yeah, right true. So nuh worry head. Because, hey, it's all like money. One little slack off, 'cause all of this slack off, yuh know. Just because Abby did the video tonight, just everything just go, oh. Not only that, the party that we went to, right? Oh, yeah, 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 that also gave us a pushback when we never remember seh we a go party. Yuh know, 'cause we not really party person. Yeah, but through all the cookout and food and so, food girl, but that's not reach. Oh, yeah, guys, so yuh know, good thing they have to pick up, I'm saying now, learn from one mistake. Plan ahead. Yeah. And don't make any sudden changes to your plan. Yeah. That cramp your style, I tell you. Right true, cramp it. Cramp it up. Oh. Right true. Bloodclaat, Capo a go kill mi, people, Capo a go kill mi. Kill you? Let her move. Let her move. Hold on, guys, commercial break. Capo, talk to me. Mi tell yuh, yuh nuh talk to the people dem? What? Mi tell yuh, talk to dem. Mi tell, guys, unu see, yuh know seh some people complain about how much Abby talk too much and so, but a Capo really nuh want talk. And then see mi left Capo deh, I seh, "Capo, talk to the people dem now, 'cause mi a give Capo, mi a give dem, so yuh see deh?" Mi tell yuh fi talk to unu, nuh want talk to unu. So don't come for mi, yo, mi talk much. This is my style now, mi a cook. Mi can't ride a vessel like Abby, yuh know. So when mi a cook, mi have to try and be focused on the cooking. No, don't do that. Guys, when Capo doing anything, him can't ride and whistle. Him nuh know fi multitask. And I've been trying to teach him, Capo, yuh need fi learn fi multitask because No, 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 multitask. So, everything yuh multitask. Mi a talk and mi a do this. Even though we nuh supposed to talk over food, but yuh know, once we have vlog, one time normal, one time We should have corona here, let me tell you. Go corona. Watch out. Watch out. Yeah, people, so we just a go finish dinner and then we show unu everything one time, yeah. So stay tuned, right? pot about over half an hour, hour now. Over hour now. Right true, right true. So everything cut up. Capo yam dem ugly, yuh see? Weh di spoon deh? Stir it. Yeah, guys, a nuh much 'cause come like seh di water swallow di things dem inna di pot. Yeah, right true, right true. Hold on, mi never carry same way. Yo, Abby, have you tested the softness and the tenderness of this meat? No, I'm gonna test it for mi. Give it to Test it, Abby. It a do, Capo, come and deal with the dumpling dem now, Capo. The lady said everything must go in there one time. So you gonna put it now? Bloodclaat. So far, where else mi supposed to put in, Capo? Where mi supposed to put in that now? All this a go in there one time. A go in there after then. Capo, hurry up and, hurry up and do the spinach. Guys, Abby mad. Right true. Sure. Ah! Yeah, guys, so, well, now we're gonna add our yams. Let me tell you one thing. Yam, carrot, Irish, red color, some here, cho cho. What else? What else? Potato. Pumpkin. Sweet, yes. Hello, hello. Hello, weh yuh do? We need some help, guys. Mi and Abby can't mash up food alone. We need help. Carry a plate, come give it now. Right. Give me a plate, come right now. See there? And you guys. Zoom in pon it. The truth is, it never ready fi finish up and smell good yet. Mi a tell yuh all the more things dem pon the pot. Oh God, man. Trouble deh, people. Trouble. Trouble deh right, a dem wah? So the color start foot. No, dem feet, Capo. A dem who? Feet. A dem feet. Right true, right true. Guys. We're gonna add ginger, garlic, and some all-purpose season. Right true, right true. Alright, guys. Oh, and salt. She said there's a trick to it, so therefore you wanna add everything. Once she says so, a it mi a follow. Yeah, all-purpose season right deh so. Right deh so, people, right deh so. Good, good all-purpose season inna bag. Because we did broke and so right now, yuh know, we coulda buy the, we never did remember seh, we never did realize seh the big pack a it done. So we haffi end up scrape and buy the little one. Add, well, it's the thyme, scallion, pimento seed and pepper. Unu a see it right true, right true. Right true? Right true. Right true. Banana, cut banana, people unu a see. Right deh so the green banana dem, so unu fi cut it now. See it deh, guys, see it deh. Right true, right true. The ram goat mix, unu a see it? The ram goat mix. Right deh so. So guys, because the pot big and so, yuh know, we a go use two. Herself she a Yeah, man, use two, man. Herself she a cook for, right true. Then we're gonna stir. Enough things inna this inna Capo. Yeah. Guys, yuh done know Capo work fast, yuh know, watch already. More wine, so mi drop it on this dirty Capo. Dough is almost completed. So guys, we're gonna throw the okra in there right now. Capo now seh the woman, yuh know, the woman seh fling everything in there one time because there's a trick to it. Guys, just look pon it. And we're gonna make it boil. Capo, the spinach supposed to also go in there right now, but yuh know, Capo love waste time. Watch out. It's been working on, okay? No, no. Spinach, mi use normal dumpling as well. Yeah, what? Use regular dumpling. Yeah, what? Use regular, what? Regular dumpling a go in there too. Guys, so basically what I'm gonna do, I just cover that now and make it go and bubble until the dirty boy, yeah? Bubble, bubble, bubble. Bubble, right true, right. Okay, okay, my people, here we now, guys. Capo just finished the dumpling dem. The pot look good and it smells so wonderful. Trust me, people, it smells so good right now. Mi nah lie. I wish you guys were actually here to smell the food. It smell good, guys. So I'm gonna finish putting dumpling dem now. And then I lock the pot and make it boil and everything. 'Cause I be just, I be Boil for half hour. Did you taste a while ago? No, I didn't taste test as yet. Oh, we should do a tasting test. Guys, I be full of love, love, love salt. Want pepper? Make it go and put a little more. Want a little salt still, want flavor. Yeah, I want, that's why you want to taste test. Guys, the pot boring, the pot boring, you want more life, we nah lie. Look how life to it, Abby. Right true, right true. I put look at this. Like, yeah. Yeah, man, look more life to it, man. Stop moving some of them now. Look how you drop all the things about that pot. And the cap can go. Yes, people. Yeah. Oh! You see? Man, try this myself and get hurt. Weh yuh do? Weh yuh do in the fire? Come here. Alright, guys. We bring back, we top this program. To bring Yeah, you cross is not. The soup is almost over. Guys, the soup finish. Oh, the half hour, the half hour where dem seh, you know, fi throw in everything and then turn half hour. The half hour now. Let me go show now. People, look at this. A pot a healthy. Look at this, guys. Fuck, yeah. That's what I know what seven day, you know. Guys, watch him back here. As it drop a go on the boy, like, hey, Capo run him. Right true, right true. Abby, who tell Abby? Who tell her? Goat head soup right deh so. No joke. Right deh so. And some people weh can't cook. Cooking with AC gang. Right show, right show. Give dem a dance, Capo. Give dem a bad dance. Yeah. Boy, look at youth. Yeah. Right show, right show. One dance now. Let me show my one. Let me show my one. What call this? Right show. Man, this water soup, it's our first attempt, and guys, mi nah tell yuh lie, we gwaan wid uself. We didn't even gwaan wid uself, we went wid uself. We did it. We went. Dem seh go order, go home, so we a go order and done. Yuh see mi, guys? We a cool inna hungry belly, boy. Mi a cool it, man. Mi nuh talk. Watch out. Okay, yo. Come cool down fi mi, cool down fi mi. What is? Wait there. The moment of truth. What is this one? What is? Boy, get your call up, but mi laugh inside already. Abi, the soup bad. We're gonna add piece of paper, make it boil about 2 minutes, and then we're gonna lock it off. Yeah, so. Guys, I wish you guys were all here so we can go and a little cup of it. Not a lot, just a little. Look at tip, I feel, I stay far and fling it. Then we have to show them people, oh my God, we shameful right now. And yuh know, we a try hurry because guess what, we a try go live phone. Yuh know, 'cause the time deh now, so we nah get a chance to post the video today, tonight. That got people weh slack up so bad. But because we did up on the road from morning, so enough just be able. The soup, however, now, guys, I'm playing on my own. Bring it come, bring it come, bring it come. Richness. It's rich, but it's too thick. It's not too thick, man. It's not too thick. No. But yuh know, it's our first time and keep a full of the pot of food and so, yeah. Yeah, guys. People, if yuh wanna go take goat soup, just call me. We can make the best goat soup for you. Right true, right true, watch out. AC gang style, guys. Trust me. Right, that's so, right, that's so. I mean, you got people. Alright, give them, give them, give them, give them, give them, give them. At least do that. Yum, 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 yum. Right true. Until then. AC gang is out. Bye.